Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, no Ministra Edukasaun, Dulce de Jesus, observa vítima dezastre naturál iha Suai Loro. Iha vizita ne'e, Ministra Verónica husu ba populasaun sira iha suku Suai Loro, postu Suai, labele sunu rai no tesi ai, nune'e iha tempu udan labele hamosu dezastre naturál. Governante ne'e fó hanoin ba vítima katástrofe katak, iha loron 8 fulan Juñu ne'e, ezekutivu lansa ona kampaña nasionál Ha'u-nia Tasi, Ha'u-nia Timor. Nune'e ba futuru presiza atu proteje tasi ho di'ak. Ne'e atu hatudu ba ita katak ita labele sunu rai, ita labele tesi ai. Rona? Ya. Horisehik ita-nia nasaun lansa programa ida katak Tasi Azul. Hakerek iha ha'u-nia faru ne'e, ha'u-nia Timor, ha'u-nia rain. Entaun, ha'u-nia tasi ou ha'u-nia rain, ita tenke proteje halo didi'ak. Avó sira tuur ne'e, ami sira-ne'e atu besik ona, tun ona. Alin-oan sira-ne'e mak aban-bainrua kaer hela nasaun ida-ne'e. Tanba ne'e agora ba oin, labele sunu rai. Ai-han sira-ne'e hotu han, ninia fatin labele soe ba lixu isu atu sunu, labele. Se lae ita-nia nasaun mai hanesan mundu tomak. Agora ko'alia katak ita tenke kombate. Ita tenke hadi'a. Neineik ba neineik, bele to'o iha ne'ebá. Iha sorin seluk, Ministra Edukasaun Dulce de Jesus salienta, iha situasaun emerjénsia, ministériu ida-idak hala'o nia knaar, Ministériu Saúde haree kona-ba asuntu saúde, balun haree apoiu ai-han no edukasaun haree sobre edukasaun. Ho prezensa Ministra Edukasaun nian atu buka hatene estudante sira ne'ebé afeta ba iha situasaun emerjénsia, no ministériu lori livru istória ba inan-aman no estudante sira nune'e bele lee. Maibé, iha dalan seluk para atu kontinua ajuda ita-nia oan sira, mezmu ke durante tempu emerjénsia, sira sei bele kontinua aprende. Orsida iha biblioteka ne'e, karik iha karreta ida maka lori livru sira mai, inan sira, aman sira, ho oan sira, bele bá hamutuk iha ne'ebá, atu bele hamutuk rona lee istória ruma, lee hamutuk ho oan sira, durante tempu ida loron hira ita iha ne'e, atu nune'e labarik sira, sira nafatin aprende, mezmu iha situasaun ne'ebé maka emerjénsia. Ida-ne'e maka servisu ida ami tenke halo, ha'u ho señora ministra, ami servisu hamutuk, ida-idak nia knaar, hanesan ohin esplika tiha ona, balu sei mai haree kona-ba ita-boot sira-nia saúde, balu sei mai haree fó apoiu ruma ne'ebé mak ita presiza hanesan ai-han ka buat ruma, ami ida-idak hala'o ami-nia knaar. Lembra katak udan boot ne'ebé tau iha loron 7 no 8 Juñu hamosu inundasaun no afeta ema hamutuk 610, husi númeru ne'e atus resin mak estudante, iha suku Suai Loro, iha aldeia Loro, Lo no Mane Ikun. Vítima sira-ne'e daudaun hela iha sentru evakuasaun. Antes ne'e udan ne'ebé tau entre loron 30 Maiu no loron 1 fulan Juñu afeta mós ba família hamutuk 256, ne'ebé mai husi postu Tilomar, Maukatar, Suai no Zumalai, inklui danifika infraestrutura bázika hanesan estrada no ponte sira.